hung doh tapoi. Hei, bedsheet. Winter bedsheet hi. Tunia pat na hi dap themkhat ahung um phat na hi kan hon kagot ahin, mi jong kakou pon. Select bol jong first day la vet nom mi um hin, mi kibang lou hin, koima kou lou a. Phone a nan kilhen diu, kan tha ding. Phone a nan kilhen uva, screenshot nan bol uva. Nin thot diu, ken nadei penpen u chu kan koipeh thei ahi ti chu kan hetsah in, aman jong atam poi, hiche hi bedsheet khat toh pillow cover ni ni ahin na. 1300 kati hin, piece a, atam la, ni le thum la na um vang le chun kakimpi thei ahi ti chu kan hetsah in, kachanu toh kahung kitho hon ding kan tha hon ding ahi. Na ewa di ni ta ka lau te. Ni ta. Ni ta bo. Ni ta bo. Ewa te. Ipi di na ti mo ni ta bo chu. Te khai khai. Ka pun ni. Ka pun ni si bak sa a. Chi ken ka hon hin na. Ken ka hon a, bel khat jong stock nga um hin, ahon nom, ahong nom na um uva le, abel a jong kapeh thei ahi e. A color hi fresh that that ne. Soft that ne hi, apon hi anop dan hi. Kachate nikum a ka hon a khat ka phapeh u le, mama chi bou hi ni phapeh uvin ati in, amaho hin. Sa hen lang dap jong le hiche bou hi ati phau hi adei. Nu. Piece hi bel khat na hi 15 piece um hi. Chi them lang tu tu kha. Tha te o. Ahoi dan chu. Ei ha. Na chu na pha. Chi hi ka lupna hi 5 by 6 half ahin na. 5 by 6 half a i pha le hoisel in, 6 by 6 half a jong kipha thei hi chi bedsheet. Soft that ji ni. Hoi e no. Lung di lo. Pillow cover ni, pillow cover ang zipper um in na. Zipper um mang tu. Ni na soi ji. Lim khat ka kap diam. Kijung hi ji a na. Lo ta ba, lo ta. Lo ta ba. So so thung hi. Lo ta, lo ta, lo ta. Lim kan kap di cho bai. Na. Lo ta ba. Na yau ram. Lo ta. Si hi. Kei ni sei mo na jao ram. Hai. La ro ang kom tu chu. Pillow cover, pillow hi koi da ta te chu te. A cover, pillow cover jao ve ti i he le phai tai na. Apa si ka la da ye. Na. Pai ta boi. Na ri. A color kibang ho cha pha ni to boi. A color kibang lo pi. Chom chi hi na. Vanu. A color chom hi na chu na. Pillow chu na koi han lo ri na. He tau chu na. Pillow cover ni ni jao ve chu na. Color ni ni so ei tu rian. Ei tai bol le color chom so, in tai bol le chom so. Oh, ta bai hung do ta pun ka kha ga kam ka ting wan. Ala na la ro pe tam. La si min lang ka min ka ting ke thina mai mi ding na. One, two. Ka ta chu. Ni ta chu na. Tua chu athum na ri ta chu na. Ala athum na ri pa chu khat in ka nang ro an. One, two, three. Bana. Chu chu ali chan na ri na. A color chu hung kibang e. Khai hung lo ta. Ni te kan ka. One, two, three. Three. Bana. Nge. Nge. Li ahi ta na bana. Chi hi. anga na ding ahi tan na. Nga na le ta lam Kimi. Hung lo ta. Chi, hita hung kipha soh kei hin a color chu na. Customer ho dei dei na chu kila na hung kipha hin. Screenshot hung bol mi na. Na dei pen pen na chu. Nin khat lou chun. Kani koi dong pi chin thei ni e. Anop ta. Chi, agup na ri ta chu na. Agup na ri ta. Chi, ningkum langa kani hon ho. Akipha sa ho chun na het diu le anop dan chu. So khat nal, nal jat ni. Anop dan hi. Akipha sa hon na het diu hin. Akipha sa lou ho vang chu. Na dei lou mai thei u hin na ajin chu. Chu ma. Ka chan pha nai lou chu. Chi kijip lut le nai lou hin. Vetsah mai mai dinga chu hung kibol hi jeh chu ta kipha lou hin na. Kijip tu chan a le sa khat ni le hoi ta. Lim kang. Abon a lim kap so na. Ong la, pe na chu ka bol ke. Na chi kibol nai lou ya, color kibol chu lou. A color kibol chu kibol lou. Kibol lou ha. Blue lang. Chang hi. Chang. Hung lo ta, hung lo ta, lim a kap ti chu. Lo ta bai lim kap kap. Color ta kibol chu nei. Chi mermaid. Hai le. Abana. Elastic ho am ni o. Elastic ho chu bedspread hi ana. A bedspread ho chu five a jong pha thei na. Tua hi bedsheet ho chu elastic na mi vang chu ka kou lou na. Ken ka lupna a ka pha a. Ka lim photo ka pha ma kan su hi ana. Eiho toh kiso ta ta. Eiho toh. Eiho ni mi ni kikap ta ta. Eiho pot lele chu ha chu la, abana. Ai, lim lang hung don. Ole. Achaina hi, alukhop cover, pillow cover a kan thuna kan koi hi. Apona hi tai se na um soh kei hin na. Hiche hi min winter a hi ti jongle keiho hin summer a jong ka ja u hi. Ajeh chu chapang hon hiche bou hi adei uvin na. Asa hi in, alum dan a hi, apon hi alum dan a kisem vang a, ama hi sa lou vat jen jen a, soft khat ahin na. Hiche hi set khat na hi, 1300 ahin, a size hi ahile, alekha hung chu ahile 6 by 6 half ahin, kei lupna hi feet 5 ahin na. 5 by 6 half ahin, elastic ahi jeh a hi 5 by 6 half a jong kipha thei ahi e. Ti chu, lupna 5 by 6 half toh 6 by 6 half in akipha thei ahi e, ti chu kan sei ahin. Piece 15 um lah a chu a kan pha hi alhing lou jong um mai thei, khat ham khat akivah ding hin, khat hi color ni hung lhung um jong aum in na. Hia chu 14 piece ham, 13 piece ham chu kan pha han hin. Screenshot hin bol uvin lang. Na dei pen pen u chu nin thot lou chun kan koi doh thei hi chu kan sei hi. Ale ama hi, ama hi summer a winter a tia hi an pe u ham mon. Winter a dinga mo. Ama winter a dinga an pe u hin, winter a na joh dinga ta in thot u hin na. Ahivang a ken ningkum a kan hon kha hi jeh a chu. Ka chate. Ania man thei hi ti chu, summer winter thei lou na. Ka hetna chu, ningkum a kan hon na, kihon ka ja u hin. Summer lai tah a chu chapang hon chi bou hi adei u hi. A soft a le na. Sa jong sa lou hi jeh a hi amahon sat lai lang chu ngan se ni ka pa pi u hi ti chu kan set sa hi. Dap lai a dinga jong chu mul kit na, nom kit a, ania hi thei. Ti hin i tham le vang chun. Anom e. Nal di jong ho na. Dan chu. Ale, na phai, ha sei na khat bol to na. kan kap man ta in, akilal lheh vangin naho ding ngaito na hi, nahon lupna hung phai nan ti ji ji va chu. Ka chanu toh ka hung kithua kan pha han hin ka sei han bangin. Screenshot in bol lang in thot uvin ti chu kan hetsah uvin. Damsel a kimu kah uvin nabonchauvin. Sun tin chibai le jan tin mangpha. Tua hi. Aya, thil koi ro na han lou kei a sun tin chibai jan tin mangpha na sei lou ya thil. Khat, chu chu in khum don lang in vetsah ro boin khai lang na. Aji. Elika. Elika kimusah ta. Lang khat lang. Ka lim in kap nge, one, two, three, one, two. Apa e. Tua hi na hero hon tan. Ahoi thei e, a bag um chi chi. Kithung doi tai. Keiman sei tange sun tin chibai le jan tin mangpha.